Dee yɛ bi luɔm tia̱a̱ wanɛ mɛ. Bia kɛ mal yɛn diaal mɛn ba kɛ jɛ ɛ Gambɛl ɛ kui̱dɛ ɛ kui̱ Gambɛl. Kɛ kɔn kɛ Wuromani. La mɛn bäkɛ ɛ kɔn kɛ Wuromani lɛr walɛ kɛ ca duŋ Wuromɔ kɛ nɛy ti cuali ji̱ Gambɛl. Mɛn bä la̱r yɛ mi tëëkɛ Wuromɔ mi ŋäc thok ɛmɛ mi ŋäc thok nath. La mi tëëkɛ Wuromɔ mi ŋäc thok nath. Ji̱ ram ɛ tekɛ Wuromɔ mi ŋäc thok nath. Let him know. A ɣöö nɛ tëëkɛ ram mi ruac kɛ kui̱ Gambɛla kɛnɛ Wuromɔ region. Ɛn la̱rɛ yɛ täämɛ a ɣöö Wuromani kä Gambɛl. Ɛ kɛn cikɛ ŋuan. Ɛ kɛn cikɛ ŋuan a kɔn mɛ cɛ nɛy ŋuanɛ kä Gambɛl kɛn position kä Gambɛl diaal bia nɛy moc kɛ gua̱a̱th thi̱n. Wuromɔ ɛn business cikɛ ben kä Gambɛl thi̱nɛ ci kɛn wee cikɛ ŋuan. Ala wee i̱ kɛn go̱o̱r kɛn position kä Gambɛl. Mɛn ku la mi dɔ̱ŋ mi kui̱ Wuromɔ ni jɛ mi dan ci kɛn a kɔn lɛl kä Benshangul. A ɣöö nɛnɛ dee kɛ position wä lɛl. Dee kɛn position wä da̱a̱k kɛ ji̱ Benshangul ala ji̱ Apar. La wä ci ji̱ Apar cikɛ gaak kɛ kɛ ca kɛ joc ca kɛ näk nɛy ti ŋuan ci kɛ rɔ bar. Ɛn täämɛ ci kɛ kɛn nyɔk kɛn ɛn täämɛ kä Gambɛl. Inɛnɛ dee position kä Gambɛl dee da̱a̱k kɛ kɛ. Kä region diɛn thilɛ kɔn nɛy ti te thi̱n ti ci kɔn position kɔn ci kɔn kɛ da̱a̱k kɛ kɛ. Thilɛ kɔn nɛy ti lɛt kä Wuromɔ region. Ɛŋu dee kɔn, ɛŋu dee wa bi wen ɛnɛ i̱ banɛ position kɔn banɛ kɛ ben da̱a̱k kɛ Wuromani. Kä kɛn kɔn Wuromɔ region kɛn kɔn kuakiɛn da̱a̱k kɛ kɛ. Ɛŋu kɛn kɔn position kɔn da̱a̱k kɛ ji̱ Wuromɔ mɔ mɛ dee bɛ lar wä ji̱ Gambɛl ɛ banɛ position kɔn da̱a̱k kɛ ji̱ Wuromɔ. Kɛn ji̱ kɔn ben nyuak kɛ kɛ nɛy. Ci kɔn ben nyuak kɛ kɛ. Yɛn politician tin ci wä kä ɣap bi pan. Inɛnɛ gua̱a̱ni jɛn ɛn ruac mɔ i̱ gua̱a̱ni jɛn. Ɛ ko kɛn cɛ wä go̱o̱ny inɛnɛ kɔn banɛ moc position ko mɛ nak kɛ nak kä Gambɛlɛ. Ɛ thilɛ nɛy position kɛ ɣöö dee nɛy rɔ luäk. So ɛn täämɛ mɛ yiëë na nak kɛ kɛn i̱ ciaŋ ɛn buny ɛ bär. Kä kɛn kɛ mɛ i̱ te tuŋ mi wäkɛ thi̱n inɛnɛ yiëë kɛ kɛ bär kɛ nuääri kukɛ lɛ gaŋ ɔ. Ɛ nɛy cu kɛn mɛ wä ko̱o̱rɔ i̱ ca nɛy nak kɛ kɛn i̱ ciaŋ ɛ bär. Ku nuääri kɛ lɛ gaŋ. Ɛ nɛy lat kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ dee kɛn position dee kɛn kɛ naŋ i̱ dee kɛn kulɛ wä ko̱o̱r. Ɛ nɛy tëëkɛ position mi la lar kɛ i̱ ca raan näk ɛ walɛ kɛ thilɛ position i̱ cɛn dee wä ko̱o̱r. Kä nak ɛ yɛn i̱ ciaŋ. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ Wuromɔ lɛn kiɛ tëëkɛ ram mi ŋäc thok Wuromɔni kiɛ tëë ram kiɛ tëë Wuromɔ mi ŋäc thok ɛmɛ lat kɛ mɛ thok nath. Jiökɛ jɛ kä Wuromɔ region. A ɣöö Gambɛl region ca lar thilɛ Wuromɔ mi ba moc position thi̱n. Unless mi yɛn nyuäk kɔn jɛ bi kɔn na mat kɔn diaal nɛy di ya kuany kä Wuromɔ bikɛ bɛ lät kä Gambɛl. Position ni tin lät kɛ kɛ ba ji̱ Gambɛl ɛ kuany ni gua̱a̱ position ni tin dee ji̱ Wuromɔ bɛ lät kɛ kɛ ro̱o̱lan kɛ kɛ ni bi kɛn wä lät kɛ kɛ thɔŋ mi. Mi a wa mat kɛ wec mi a wa nyuäk kɔn kɛ Wuromɔ ni. Den Wuromɔ ni position den käm kɔn kɛ kɛ Gambɛl. Kɛ kɛn bi ba ka̱m ji̱ Gambɛl kä Wuromɔ lɛn tu kä Wuromɔ region. So ci kɔn thilɛ a bi mi lar ɛ Gambɛl a bia position ni da̱a̱k kɛ Wuromɔ jɛn i̱ yieth kɛ Benshangul. Mëë ca kɛ joc ji̱ Benshangul kɛn kɛ loc wi̱c. Dee kɛn lar i̱ dee kɔn position ni kɛ kɛ ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱k kä Gambɛl. Rol ŋa̱t rol Wuromɔ ni nɔmɔ kɛn kɔn thuɔ̱k thi̱n. Mi kɛ nɛy ti gɔw puc ti nhɔk kɔn. Ɛŋu tekɛ kɛ business ni kä Gambɛl ɛmɔ? Kä ci kɔn yio̱wkiɛn mac, kä ci kɔn bieynikiɛn mac, kä ci kɔn kɛ duäc. Mɛ tekɛ kä Gambɛl ci kɔn Wuromɔ mɛ duäc. Kɛn ta̱a̱ ɛn ɛ kɔn in business ni diaal, nyiɛ kɔn diaal, mɛn kɔn diaal, gaat kɔn diaal ti la wä kä Moyale. Tin la wä kä Moyale ba bieyni wä kɔk. Bikɛn bieyni bi ka̱n dee duɔ̱p kä dua̱c kɛn na kä näk kɛn na dumni kä kɛn kɛn bieyni tin kualɛ wä nööŋ. Kä ci kɔn kɛ dua̱c kä Gambɛla kä ci kɔn bieyni kɛn ka̱n kä ci kɔn yio̱w kɛn ka̱n. Mi kɛ kɔn ɛ ti gɔw ti dee nyuakä kɛ ɛŋu lɛt kɛn ti yɛ tɔ̱tɔ̱n. I just want to let you know, our homeless people, to get a position in Gambela is not allowed. You don't have anything to get in Gambela. Cia liŋ. There is no position that we can give to Oromo. Gambela is Gambela. Oromo region is Oromo. There is no Gambela work in Oromo. There is no Oromo work in Gambela. If we share, just let us know. We can pick the people who can work in Oromo. You can pick people who can work in Gambela. As a sharing, we don't give positions in Gambela. Ci nɛy position, ci nɛy kɛ käm Oroma ni kä Gambela. Täämɛ yɛn Oroma ni lat kɛ kɔn a jiäk ni cia. La kɔn a wä kɛ rɛydiɛn. Ba kɔn wä duac, ba kɔn näk, ba biɛny kɔn ka̱n, ba yio̱w kɔn ka̱n. Kɛn täämɛ kä Gambɛlɛ ci kɔn kɛ lät ɛ jiäk cieŋkɛ la kɔn. Oroma ni mi ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn guäth kä Gambɛla bi kɛn nɛy bi kɔn kɛ ka̱m nɛy ti wä lät kä Oromo. Kä bi kɛn kɔn ka̱m nɛy ti lät kä Gambɛla nɛy ti päär cikɛ nɛy ti di̱t. Kä mi ɛn position ɛ ya ka̱m raan kä Oromo mɔ jɛn position ɛ bi ji̱ Gambɛla wä ka̱n bä. Ca Gambɛla ya no̱ŋ nyieth ti go̱ri ko̱ri nath. Täämɛ nyieny kɛ Amara, nyieny kɛ Tigray. Cäŋ i̱ yikɛ kɔn nyieny kɛ Apari. Mëë yakɛ joc ɛ Oromo ni kɛn kɛ luɔc guäthin. Täämɛ ɣɔn kɛn Gambɛla i̱ kɛn Gambɛla i̱ ci kɔn i̱ stupid ni. I̱ Nuɔri ikɛ i̱ stupid ni kɛn a bär ma yieth kɛ mɔ ma kui̱c kɛn ni. Ɛ täämɛ kui̱c kɛn ɣöö nɛnɛ ji̱ Gambɛla ɣöö tekɛ ko̱r mi jiäk jɔɔk ci kɛn a mɛc ɣɔn. Mëë kɛn a wiaa ɣɔn rɛy ɣa̱l i̱ thɔŋ mɔ la wiaa kɛn i̱ nyam kɛl. Dee kɛn gua̱a̱ lan i̱ ɣöö nɛnɛ bikɛ bɛ nyieny ji̱ Gambɛla ti ci kulɛ civilized. Ci kɛn kumɛ ŋa̱c dee na yieth kɛ nyɔk kɛ ŋa̱n. So mɛn dee lar yɛ ɣöö di Oromo yɛn nɛy te wä kä Addis tɔ̱ni. Inɛnɛ gɔaa wɛy ci Oromo jɛ lar ɔ. Yɛn nɛy tɔ̱ wa yɛ jek, wa yɛ jek ɛ kɔn ji̱ Gambɛla. Cia bi nyɔk. La yɛn ɛ lo̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ i̱ ca duɔ̱ɔ̱r ca̱a̱t. Ɛ buny bi raan te ŋaw ŋaw ɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n. Ŋäc i̱ ca̱a̱t ɛmɛ ca̱a̱t kɛ jɛ.